Señora Xiomara kier tapa informacion, e kier tapa e documentonan pa asina e sconde su mal maneho financiero, e sconde mal gobernacion. Pasobra CFT ta bisa bo cu goederendiensten a crece excesivamente, a mustra cu no ta responsabilisa pa e crecemento di gastonan di personal. No ta splica dicon goederendiensten a crece asina hopi. Y no e splicacionnan kens cu e ta duna den prensa unda cu bo ta wak PPP project ke cos nee. No, nos kier sa exactamente dicon tin tanto casonan extra, dicon tanto consehonan huridico extra, dicon tanto tanto dwangsommen na miyones ta e pregunta. P'esey señora Xiomara kier tapa pa nos no sa kiko ta pasando den e aparato gubernamental, nos no sa kiko ta e mal maneho ku e ta hibando finansiero, siendo ku pa añas den oposishon el a kanta ku e tin tur tipo di solushon, e ku señora Evelyn. Nos ta dilanti Bureau Interne Diensten kinan na Wayaca den sombra di e PPP project dip DOW. Aki ta unda bo ta trese bo lobverzoek ora ku bo kier informashon di e gobernantenan. Lop ta para pa Landsverordening Openbaarheid van Bestuur ku ta nifiká e lei pa transparensia di gobernashon. Anto a base di e lei aki kada siudadano tin derecho pa hasi pregunta i pidi dokumentonan na ministernan. E lei aki a wòrdu defendí dor di señor Henny Eman na 1999 unda ku ora bo wak e dokumentonan, ora bo ta wak e historia di e lei aki, frakshon di mep tabata hopi preokupá si un minister ta bai nenga di duna dokumento, si un minister ta bai nenga di kumpli ku bon gobernashon, kumpli ku transparensia di gobernashon. Anto den e kuadro ei, señor Henny Eman a segurá nan ku hustamente e lei aki ta duna e parlamentarionan un base mas fuerte pa por exigí documentonan di gobernantenan. Anto awe ta masha straño cu ta un minister di mep ta nenga un peticion di mi persona pa informacion, pa documentonan regardando gastonan y en particular gastonan di abogado, gastonan di asistencia huridico, gastonan relaciona cu diferente casonan na corte. Pasobra e noticianan cu ta drentando ta cu gobierno ta perdiendo caso tras di caso pa motibo di no cumpli cu ley, pa motibo di trapa riba derecho di ciudadanonan, pa motibo di falta di bon gobernacion. Esey ta e realidad. Mi a haci un peticion esaki riba dia 23 di juni. Señora Xiomara ke men ku ami mester hasi uso di un otro kaminda. Ku otro palabra, en bes di duna mi e dokumentonan ku mi a pidi, e kier alargá, e kier skonde, e kier tapa i e kier kore pa su responsabilidat. Anyways, e a base di esei mi a manda lokual nos ta yama un bezwaarschrift. Ora bo no ta di akuerdo ku un desishon di un gobernante, e ta bo derecho legal pa bo entregá un bezwaarschrift. Esei ta nifiká ku bo ta pidi e minister pa rekapasitá. Anto bo ta splika dikon i bo ta duna bo argumentonan. Si esaki no ta yuda, e siguiente paso ta pa bo bai korte i pidi un hues wak bo petishon anto dikta si bo tin derecho manera bo ta stipulá si òf no. Esei ta e kaminda pa bai. Awor esaki ta hopi importante pakiko? Pasobra si nos ke krea un demokrasia di bèrdat, manera tabata e preokupashon aparentemente di mep na 1999, pero no awor, si bo kier traha na un gobièrnu ku ta realmente íntegro, manera ku Henny a boga p'e na 1999, pero aparentemente e gobièrnu aki no ta pensa di hasi nada ku esei den un forma real, e ora nos komo siudadano nos mester kuminsá eksigí gobièrnu di kalidat, gobernashon transparente, nos mester di e splikashonnan pakiko tantu plaka ta bai na diferente kosnan ku eigenlik no tin splikashon. I no laga e gobièrnu aki gaña bo. Nan ta gaña bo ku hür a subi, por ehèmpel nan ta mustra riba PPP proyektonan, anto bo wak e mesun lista ku nan ta papia di dje, tin e dip, e DOE, bo tin e edifisio di departamento di impuesto i asina bo tin mas. Vários di e edifisionan ei ta PPP project di mep mes. Anto lokual nan ta bisa bo ta ku e PPP proyektonan ta lokual ta hasi ku goederen en diensten ta subi, subi i sigui subi. No laga niun hende gaña bo. CFT a bisa, tin autonome tin autonome kosten. Esei nos tur sa. Tin gastunan ku ta krese di nan mes. E gastunan di personal ta krese di nan mes si bo no hasi nada. Pero tin gastu ku ta oumentando eksesivamente. Esei CFT a bisa bo. Esei ta e preokupashon. Pasobra esei ta nifiká ku bo ta hinkando personal den kamindanan ku nan no mester ta. Bo ta bo ta bin ku kontraktnan ku no tin splikashon. Bo ta bin ku hür èkstra. Anto esaki ta pa miyones i miyones di florin. Anto kiko nos a wak? Ora ku pueblo ta kuminsá mira e realidat aki, nan ta purba bruha tera di tur forma pa kita bo atenshon. Nan ta bin ku show, show di bai Hulanda, show di loto pa deporte, show tras di show tras di show. Manera e mok, e bunita mok di bia ku bo ta wak señora Evelyn kuné.